Fy enw yw Rhodri Lewis. Dwi'n gweithio I S4C fel swyddog gweithredol i'r prif weithredwr. Fel rhan o'n gwaith de, trefnu dyddiadur y prif weithredwr trwy trefnu cyfarfodydd gwahanol a bod yn pwynt cyswllt iddi hi, a hefyd trefnu ar y cyd gyda aelodau arall o staff o ran cyfarfodydd staff a'r sector. Fy hoff beth gyda'r swydd yw bod yn cyfle I fi wneud pethau gwahanol bob dydd, a hefyd staff sy'n gweithio ar S4C yn grisawgar iawn a fel o'n helpu ar unrhyw adeg. Felly mae amryw o cyfleoedd gyda S4C I pobl ifanc fel prentisiaethau, a hefyd mae modd I pobl ifanc dod mewn ar brofiad gwaith. Un peth sydd wedi ysgogi fi aros fan hyn yn Sir Gar yw'r cymreictod. Mae sawl cyfle I gael o ran y byd gwaith a byd cymdeithasol o ran y Gymraeg, a hefyd teulu a ffrindiau a popeth fel awydyn. Wedyn, arfer gweithio i'r fferm rifenc yn Sir Gar, ond weles i'r swydd yma wedyn edrych yn un delfrydol I fi, felly jyst es I amdano wedyn a bod yn ffodus I gael e. Un peth yw cael y cyfle I weithio yn y Gymraeg, a hefyd y staff sy'n gweithio sy'n wastad yn mor bodlon chymod I helpu a cynorthwyo ar unrhyw adeg. Dwi'n credu jyst cael y cyfle I wneud rhywbeth gwahanol bob dydd, a hefyd gweld sut mae pethau'n gweithio fewn y sector. Un tip fi'n credu yw jyst newch felly be chi'n hapus gyda, felly cymerwch pob cyfle, a hefyd os chi yn cael y cyfle I mynd ar profiad gwaith, mynd ar profiad gwaith a gweld sut chi yn hoffi'r sector. I jyst cymerwch pob cyfle. Os chi eisiau fe digon, jyst cerwch amdano. Heb os nac on I bai, heblaw am y Gymraeg, dwi ddim yn credu byddwn I wedi ffeindio swydd dwi ynddo nawr a yn y gorffennol, really. O fewn Sir Gar. Dwi'n credu bod e'n hollol anfodol bod y sgiliau iaith Gymraeg gyda chi. Tri tip byddwn i'n rhoi person I fynd mewn i'r sector. Bydde cymeryd pob cyfle sy'n gael, felly cymryd bod chi'n mynd ar profiad gwaith yn y gweithle, a hefyd bod yn berson neis a'n positif. Felly o ran y broses ymgeisio, weles i'r swydd ar y we, felly fe wnes I llenwi'r ffurflen gais, a o'n I digon ffodus I gael cyfweliad wedyn, ac yn ystod y cyfweliad ges I rhyw fath o brawf, ac yna o fyna wedyn bys I'n ffodus o gael gwybod bod fi wedi cael y swydd. Felly un mantais o weithio yn Sir Gar, bod llawer o swyddi ar gael yn yr iaith Gymraeg, a hefyd bod e'n ardal mor godidog I weithio.